Tahukah Anda, burung kepodang adalah salah satu burung hutan tropis yang dikenal karena keindahan warnanya yang mencolok. Bulu kuning keemasan berpadu dengan garis-garis hitam elegan, membuatnya tampak seperti burung yang sedang berdandan. Ia hidup di pepohonan tinggi dan aktif di siang hari, seringkali terdengar bersiul dengan nada nyaring dan berirama. Dalam budaya Jawa, kepodang bukan sekadar burung biasa, melainkan lambang keanggunan, kesetiaan, dan keharmonisan rumah tangga. Keberadaannya sering diasosiasikan dengan suasana tenang dan teduh di tengah rimbunnya alam.